Shalom mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan. Kuga beritandu? Harapen kami sehat mejuah-juah kita kerinana, janah genduari sama paksana guna kita ngaloken kata Dibata, jenari radu ras kita kari ngerenungkensa ras-ras, sope si enda mari ras kita lebe ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa si ni Surga, malem kel ate kami erdibataken Kam, Tuhan. Aminna gia melala nge enda situasi si turah i bas kegeluhen kami. La kal kami ngasup ngangkai bage pe ngantusisa, tapi tek kami, Tuhan, keleng atendu la enggo erleka nandangi kami. Kentisik enda ate kami pekesahken jenari ngaloken katandu. Sampati dage kami anakndu enda, Tuhan, gelah ngasup kami ngangkaisa, jenari beluh ka pe kami makekensa bas kegeluhen kami si tep-tep wari. I bas gelar Jesus Tuhan kami reh kami ertoto ku Kam. Amin. Nande bapangku kam kerina si nikelengi Tuhan, genduari si jadi palas renungenta enda ibuat arah Injil Johanes, Johanes 21 ayat 17. Bagenda me nina Tuhan. Petelu kaliken nungkun Jesus man Simon Petrus nina, "O Simon, anak Johanes, keleng kin atendu Aku?" Getem kal pusuh Simon Petrus, sabap telu kali enggo Jesus nungkun man bana, "Keleng kin atendu Aku?" E maka erjabap Simon Petrus, "O Tuhan, kai pe ietehndu kap, ietehndu pe maka keleng ateku Kam." Nina Jesus man bana, "Permakanilah biri-biringKu." Si barem pengogen kata Dibata enda. Kekelengen ni Tuhan, kuga nge enda ninta adina Tuhan mindo kita guna ngelai ras Ia. Biasana sikataken, "Enda aku, o Tuhan." Situhuna bahasa si serupa megati kal enda ibelasken ajar-ajar. Terkhusus Simon Petrus si seh kal agresifna ncidahken keleng atena man Tuhanta Jesus Kristus e. Tapi faktana, piga-piga kali kapndu enggo ikecewakenna Tuhanta Jesus enda. Tampukna e mekap tupung ipersokenna Tuhan Jesus telu kali. Percakapen enda terjadi ketika Tuhan Yesus enda enggo keke i bas si mate nari. Icidahkenna bana man kerina ajar-ajar Tuhan Yesus, janah man Petrus secara khusus icidahkenna bana. E makana luar biasa kal tuhu Petrus enda mendapat kesempatan berulang-ulang kali dari Tuhan kita. Kekelengen ni Tuhan, penyesalen si reh mbabai ia dungna seh ku bas pengangkan. Maka, kerna pemetehna lanai kepeken banci enda jadi palas guna ia ngelai Dibata. Pemeteh ras pengangkan Tuhan ipelebekenna. Teridah enda arah kai si nikataken Jesus, "Keleng kin atendu Aku?" Kai nina Simon Petrus njabapsa, "O Tuhan, kai pe ietehndu kap, ietehndu pe maka keleng ateku Kam." Lanai ia nggit kekelengen ni Tuhan melebeisa i je. Tapi Tuhan ipindona guna nggar-gari pusuhna. Kita pe arus seh lebe ku pengakun si bagenda rupana min, sope kita erpengendes man Tuhan, sope sikataken, "Enda aku, o Tuhan." Janah si menarik, nande bapangku, turang senina si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, arah ogenta enda, kepeken tanda ntah pe tolak ukur kita erkeleng ate man Tuhanta Jesus e, e mekap nggit kita mpermakani biri-birina. Ntah pe ngelai perpulungenna alu talenta, bage pe kengasupenta sekalak-sekalak. Genduari penungkunen si serupa, "Keleng kin atendu Tuhan e?" Jabapta min, "Kamlah nggar-garisa," ninta, "Adi keleng atendu, nggit dage kam iutus Tuhan?" Pertanyaan yang kedua, jabapta min, "Enda aku, o Tuhan," lah min ninta. Kekelengen ni Tuhan, melala kal genduari kalak Kristen meriah akapna ibadah, tapi merisih akapna guna ngaloken pengutusen. Situhuna ibadahta e mekap langkah awal erdibata. Tampukna e mekap lawes, lawes ku gelap e maba terang. Kekelengen ni Tuhan, mereken terang ku gelap. Tapi persoalenna e la kap menarik, bahkan seringkali menakutkan. E makana nterem la tertarik kerna si enda. Misalna contoh, kita ke Gramedia, kemudian di sana ada terpajang bersama-sama berdampingan dua buku, sada judulna Lima Cara Cepat Mengusir Setan, sada nari Lima Cara Jitu Guna Menginjili. Kira-kira akapndu apai nge enda si bakal jadi buku paling laris? Akap kami setuju nge enda kita si pertama ndai, lima cara cepat mengusir setan. Labo kami la setuju kerna si enda, tapi tampuk arah si e kerinana e mekap menginjili. Ya, kekelengen ni Tuhan. Langna pe, setan enggo italuken Tuhanta Jesus Kristus. Kai nari ngkapndu kebiarenta, apalagi yang harus kita takutkan? Si tuhuna si perlu kal jadi kebiarenta e mekap genduari enda, ula min sempat kita mulihken bagi Petrus e, yang begitu sungguh sangat agresif, tupung ia ncidahken kinitekenna, tapi ternyata kita tahu bersama, persokenna kang Tuhan Jesus e. Engkai maka bage? Erkiteken belinen denga kal kebiarenna asangken keleng atena man Tuhan. Belinen kal kebiarenna asangken kinitekenna man Tuhan e. Jadi, arapen kami ola kita bage, erpala-pala kita guna mereken kesempaten man Tuhan guna make kita. Lanai perlu kita mbiar, kekelengen ni Tuhan. Tuhan ras kam, Tuhan ras kita. E maka mari ras sikataken, "Enda aku, o Tuhan." Ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, endam kami, Tuhan, pakendulah kami. Ialoken kami katandu, janah Kam dage si mpeturahsa i bas kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, melala kal kelemahen kami, keterbatasen kami, Kam dage si mperlengkapi, Kam dage si ncukupi, Kam tetap dage si nemani. Endam toto sembah kami, Tuhan. I bas gelar Jesus reh kami ertoto ku Kam. Amin.